Bueno, grabando un vídeo aquí en las conexiones de los rayos de aquí, de la punta de la pala. Vale, hemos encontrado una pletina ahí de cobre y otra al otro lado de la pala. Vale, muchos daños no tiene por aquí. Un agujerito. Sobre la pala y su deterioro. Área de salida. Todo lleno de esquirlas saltadas. Voy para abajo. De arriba, de ahí hacia arriba. Y en el borde de ataque, por ahí también. Otro área de desperfecto. A maquillar. Abarcan unos 2 metros 20. Desde el desborde hasta allí. Estamos aquí rodando un vídeo con un huracán. Mirando pala. Veremos si podemos salir. Mirando pala de la ¿Qué decías, Juan Carlos? Vale, hay que trabajar seguros, ¿eh? Todos controlando. Mirad cómo hemos abrazado la pala y la hemos limpiado. Ahí tenemos las líneas. Y yo voy a subir ahora por la cuerda esta hasta el rotor. Estamos bien, estamos tranquilos. Da un acojono que te cagas, pero estamos tranquilos. Agua, electricidad, altura y mucho riesgo. Venga, Juan Carlos, confío en tu trabajo. Venga, hasta luego. Y el segundo tuyo con más huevos de España. Currante. A ver si está guión, pegándote los huevos y nos toca a nosotros jugárnosla. Pero, como siempre. ¡Que chorree el agua!
Mira, mira, ¿recuerdas el molino? Lights go out and I can't be saved. Tides that I tried to swim against brought me down upon my knees. Oh, I beg and plead, singing. Vídeo de masillado de la pala. Tenemos toda la parte, la peor masillada, cantos y demás. Aquí está la masilla. Corte de ataque. Todo masillado. Hasta aquí. Vale, mañana lijaremos. Estos son los con la masilla ahí. Estamos masillando lo que creemos que llega al interior, a la fibra. ¿Ves? Estos son los descascarillamientos, todos los del borde de ataque y todos los desde arriba. Juan Carlos está acabando ya un poquito que queda aquí. She now knows, singing, come out upon my seas, curse me, star opportunities. Am I a part of the cure, or am I part of the disease? Singing, Técnicos especialistas en reparación de aerogeneradores. Muy bien. Bueno, estamos subiendo 500 litros de agua. ¿Vale? Es un huracán lo que hay. ¿Vale? Estamos altísimos. Nuestros tractores. Yo coordinando la operación. Esto es un molino por dentro. El tinglado de cuerdas. Hay que tener mucho cuidado al moverse. Hay piezas móviles. Casco. Sí. La instalación. Y hemos parado de trabajar porque tenemos un huracán. nothing else compares. Oh, nothing else compares. Nothing else compares. Pues el sistema está funcionando. Hemos conseguido en una mañana lo imposible. Es abrazar toda una pala del aerogenerador de 32 metros. Y ahora estamos peleándonos con la Karcher, que tiene problemas por la gravedad. Nos van a solventar en breve. Por aquí baja el agua. Las líneas eléctricas las tenemos separadas de todo el tema este. Yo estoy aquí en el buje, sentado, de apoyo, o por si hace falta hacer un rescate o cualquier situación. Piernas, los agujeros, por donde te cuelas, no metas la mano en ningún lado y ten
ten cuidado con lo que tocas. La punta de la pala, de arriba. Vale, vamos a hacer mantenimiento, poner reparaciones en la cinta, en el borde de escape. La hemos dejado perfectamente limpia de aeroplancton. Y somos los primeros en el mundo que trabajan en una pala de aerogenerador en horizontal. Dilo tú. Patentado. Tema horizontal para trabajo, verificación y control. Y bueno, la tinaja, más aerogeneradores. Vamos a limpiar. No me atrevo ni a mirar. Limpiando aeroplancton. Limpiando aeroplancton. Aerogenerador. Ya tenemos 10 metros limpios, o casi 10 metros, y vamos a ir para allá. Para llegar al borde de escape de la pala. Podemos efectuar reparaciones en el canto y dejarlo todo perfecto. Vale, pues en breve empezamos a trabajar. Luego más. Venga, Juan Carlos. Muy bien, ahí, echándole fuego. Exacto. Verificando que no gira el brazo. Perfecto, ahí, cuélgate, perfecto, eso es lo que quiero, ¿vale? Podemos llegar a todas las partes de las palas. Muy bien. Venga, vamos a ver si vamos con la maniobra de la cárcel. Molino. Estamos siendo izados por un operador de grúa que es una caña. Carlos se llama. Vamos a hacer la reparación de la punta de la pala. Seguimos con la grúa. Eso que cuesta ahí. Reparador de palas, jefe de traver y jefe de todo. Míralo, cómo se lo curran. Mira. Vale. Realizando trabajo de reparación de palas. Alzados y vamos otra vez al molino, que es grandísimo. Empezamos por las reparaciones y pintado parcial de la pala. Bueno, ahora continuaré. Vamos con el parado.